Mismamente. Te la tienes que comer, sabes cómo van. Sí. Venga, vamos, que vas fenomenal. Venga, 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 venga. Vamos, vamos, vamos. Está tapada, bien, está tapada. Vamos. Non botei agua. Non sei. Agua, vale. Eu non tuve servilleta. No. Ala, así. Ahí va, patrón, pasa patrón. ¿Qué es eso? Dame, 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 tengo que llevarlo yo. ¿Ese dónde es? Esto que? Qué rico. Hai que buscar un tapón aí. Cristóbal, ti? Outro? Miguel, quen é este? Veña. Está meu pai alí, vístelos. Quen a festa? Tes agua, id encher a botella de agua dentro. Vai, encher agua. Botella. Fas ti, Miguel. Sí. É chungo, eh. Hai que respirar. Podes aguantar se está aí por baixo. No solo. Qué bajada. Podes sujetar por os lados. Para Sí. Que teño que buscar algún. Un tapón corto o algo así. No sé, Siguiente. Ah, está aí. Venga, Es la... Sí, ¿no? Vale. Respira, respira. Que hai que buscar? Se pasa el resto de la carrera. Por aquí. Vamos, vamos. Ah, me escupí. Vamos, vamos. Pa cal. Al lado, al lado, al lado. Al lado, al lado. A ver, un que vai a buscar abajo. Hai que facer? Buenas, chicos. Estáis Buenas. aquí. Vale. Viene juego muy sencillo y muy rápido. Tenéis que acertar dónde están las de picas. Si la acertáis superadas, si no acertáis, una guindilla y otro intento. Venga. Rápido abajo, veña. Bien. ¿Dónde están las de picas? Bien, sí, sí son las de picas, no son las de picas. Mierda. Sí, así. Sí. Vale, entonces las de picas están. Entonces. Para, espera. Hai que pillar máis agua. Vale. Vai, veña, veña, veña. Otro intento. Bien. Non me falles toda a tarde, eh? Dale tú. Esta, veña. Jugamos ahora con las dos que quedan. Ya que se me acaba la caja. Venga. Bien, una de estas dos. No, Siguiente. no las muevo. Estas. Hostia! Bien. Muy bien, chicos. Tenéis que ir a bombón. Bombón, al García Bayón. Con calma, con calma. Con calma que queda lejos, eh. Miguel, con calma, que queda lejos. Mira, aspiras, ¿vale? Levantas la servilleta y me la dejas en este lado de la mesa. No se puede volar, ¿eh? ¿No se puede? Volar. Tienes que mantener el Ah, vale. Tres intentos, ¿eh? Si no, penalización. Joder. Está pegada, joder. ¿Cómo no? Es súper, todos lo han hecho, es súper fácil. ¿O qué? O sea, que venga. A ver. Último intento que te dejo. Venga, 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 a ver cómo sí. Venga, papel. Joder. Esto tiene que estar pegada, macho. Al 14. Dame una servilleta. Xa está ben, Manolo é moito. 14, toma, toma, vete aquí. Si no se escaralla. Cuidado, cuidado. 14. Alá anda mal. La chica. Quedou polo camiño, me parece. Joder. Ahí, ahí. Cuidado. A ver. 8 me parece. Aquí, aquí. Cuidado aí, jefe. Uno para adentro. Veña, veña. Pico con lengua. Cuidado Con aí. lengua, pero con lengua de verdad, no para que cheque mitad. Esto xa me rompeu. Dame otro pico de agua. Aquí, aquí. Kiko, tes aquí, tes aquí. Me paga. Pico con lengua, eh. Sentar como se estuveras no bar, verdad? É con lengua, eh. Sí, va. Ahí. Va. Para chato. Hasta que baje el brazo. Hasta que se baixe o brazo, eh. Ole! ¿Cuánto hai que non se lo do armario? Ah, nada, leva esto. Chao. Suerte. Venga, chaval. Eu non me vou acompañar, eh. Hombre, Kiro. Que tal? Ceos. Vaya, vaya. Ceos. Ceos, Ceos. Joseo. ¿Qué tal? Sí. ¿Dónde? Ai. Miña nai costurara, miña abuela costureira. A ver, Que? Y hilar una aguja, enhebrar. Dale tú. Chupa, chupa. Ahí está. Xa está, xa está. A ver. Como non, como non. Que vai? A 7 pulgadas. Eso onde queda? Esta queda a 7 pulgadas. Non pasou o antigo caverna. Sí. Antigo caverna. Caverna, chavales. Vamos alá. Por aquí. ¿Quién salta a comba? Das non me acordo, non? Sí. Fago algo seis veces. Sei que pasou. Seis veces. Ah, vai saltar. 100 veces. Sí. Ah. 25, cantas veces? Jefe, atende aí. Ai, veña, veña, veña. Cantas veces hai que saltar? 25. Contade, tres. Tres. Recoveiro, dixeste. Cuidado aí, jefe. Cuántas hai? Tres, 24, 25. Aí. Cale, cale, Aí cale vamos. este. Quen coño? Que bar? Que bar? Este é manchado noso. A Recoveira. Por aí. Recoveira. Recoveira. Recoveira, venga, venga. Veña. Vamos a Recoveira. Levanta o peito. No, no, ca cámara non. Claro. Eu, veña, veña. Como eu? Ti levantas. Ti levantas. No, non quites Unha todo, botella de agua só de levantas xa. coller alí, eh. Para o malecón. Vámonos. Espera, espera. Está... Espeitar, muchachos. Mi má, vaiche lijar a lingua. Para atrás, que como cállate yo volver a botar. Veña, que quede nada. Dalle aí, cuidado, que quede nada. Ai, que non quedou nada, eh. Dalle o papel. Ah, bótalle de agua, Miguel. Dalle agua. Malecón, malecón. Malecón, malecón, malecón. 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 Venga, venga, venga. Ah. Tedes que coller a miñoca, un ten que coller ca boca, pasarlla a outro e este ten que meter dentro do quinto. Veña, va. Ides Esto non é nada, home. Doble S, vale? Doble S. Vai, veña. Doble S. Mira aí un compi. Cuántos sois? Cuatro ou cinco. Dos, la Rafa, seríamos... Hai que facer? Gallumo por encima. Por encima de dónde? Gallumo por encima del pantalón. Xa non teño gallumbos, tío. Cris, gallumbo. Gallumbo, quita aí. Dos, dos, dos. Quita aí, quita, quita. Sí. Por encima do pantalón te vas volver a coñer. Voy a matar esto. ¿Dónde vamos? Firmo. Buen Dios. Puxestes? Me lo pusiste ya. Ventos. Ventos. Onde aquí? Ventos. Vamos aí, chaval, ánimo. Que hai que hacer? Sí, además. Que hai que hacer? Ten que deixalo así. Hai que facer? No sé. Hai que hacer un zumo. Pero machácalo bien, si no después no te va a entrar, ¿eh? A mí. Pero hai que tomar. Que, quere mexer? Machácalo bien para que si no, después no te lo puedes comer, ¿eh? Aí, pa dentro. Tanto tropezón. Un papel de menos, home. Aí, dalle caña. Ya lo acabaste. Se lo está acabando mi compañero. Que no quede nada, ¿eh? Ah, eso está. Que va? Non temos ajo aí. ¿Dónde queda? Arriba. Miguel. Está, me lo acaba de poner ella ya. Sí, este es el mío. Miguel, Miguel, Miguel. Chan, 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 aí, joder. Xa temos a firma, joder. Sí, ese es el mío, que está manchado. Este es el mío, joder. Onde temos que ir? Este es el mío que me lo mancharon antes de carmín. Vamos, venga, ya está acabado. Mira cómo va el tema. Venga, vamos. Venga, chavales, venga. No sé. Traes vaso de agua. Toma. Chupas ca pajita e pásale a boca abierta. Aí bota aquí. Apoio a min xa, e lévame. Miguel. Miguel non sei onde vai, ti. Miguel. Enróllate aí. Vale, eso non vale. Lo llevamos entre todos. Lévame calquera, joder, que peso pouco. Que dices? Que pasou? Os de antes de vós. Si teñen a miña parte que queréis os premios. Dalle, dalle. Decidid os de diante. Vámonos a levar. Para, dalle, dalle, dalle. Ah, que peso menos. Quen? Onde lo vamos? O noruego. Decidille o noruego, que dei entre A dónde fixo trampas, que quitou o fleje, eh? Vale. Que vos, o noruego. O noruego, vamos. Espera, no, pero teñen que ir contigo, sei que No, no. Venga, venga, venga. Cuidado, Sí, vamos. Dices ben? Eu non. Dalle. ¿Dónde? Dentro. Vente, vente. Cortadme esto xa. Ah, pero bueno, para que non te confundas. Que fastidio, rollo. Vai, vai. Mans. Cas mans, cas mans. Apreta ca man. Ah, normal, normal. Ah, vale. Ah, os de dixeron mala, os de Línea Extremes fixeron trampa, que quitaron o flete. Sí, dixo... Dixéronme os que estaban no 20 de abril, non, quitouno de camiño. Quitouno de camiño xa. No, dixeron fala con do 20 de abril. Mi má, tocouche chungo, eh. Esto non é que non rompe. Dale, dale, que falta pouco. Este foi bo, eh. Cocúa. Al Cocúa, chavales. Venga, venga. Pasa, pasa. Cucúa. Cuidado, cuidado, cuidado. Pois hai xente que fai abaixo, pero Serían os primeiros. Serían os primeiros, porque demora fai un pouco. Miguel, que? Eres capaz? Non sei, tío. Pois a ver. Non soy capaz. Intenta. A terceira empeza a subir un pouco. Venga, dale rápido. Tercera empieza a subir. No, dúas. Non pasa nada. Vai, veña. Eu. Tengo que pasar tres veces. Vale, Despois pasar de lado. Eso non valeu. Ah. Cabeza hacia atrás. Ahí. Bueno, ahora va. Bar. Esquer. Hostia, vos con dúas goles. Alá. Los ricos somos así. Vamos, cuesta abajo todo. Entre dos non podéis cambiar. Non podéis cambiar, tiene que ser la de Me veña, joder. Ramón, tío. Vamos. Espera, vamos a esperar a que lo hagan ellos. Espera, espera. Hay que comerse esto, joder. Espera que vengan ellos. Pepino todo. Entre dos. Entre dos. Están aquí, eh. Aí, Miguel, traga pa dentro, que deixe as gafas á noite. Agua, dalle golpe, que hai agua, joder. A ver que. No, entre dos, ten que ser. Entre dos. Entre dos, dos, dos. Vai buscar agua adentro, corre. E hai que tragar, eh. Veña, que non queda nada. Que te estoy viendo. Pois veña, vaya. Yo tengo aquí para después, para la cena. Home, teñas que cociñar un pouco. Comido aceite. Que queres, tío? Agua, agua. Veña, ven, esto non quedou. Agua, por favor. Está. A piestra. O tenedor pa min, va. Miguel, Miguel. Venga, venga. No, esto aquí hasta que meta. Joder, pois pues vas botar toda a tarde, tío. Mira, mira, mira. Ai. Carlos, intenta o día que me pinten a min, dame o mismo, tío. No, aquí que tira é o que vai pintar. O que hai que facer é Bueno, pero a mí non me importa, eu Tedes máis? Pero pon as reglas. Temos que pedir. Sí, pero espera un momento, os chupitos del mismo número. Hai que facer aquí. Pedir un chupito dentro. Bueno, podemos aceptar un jugo. Sí. Eu quero un chupito, metelo na... Que hai que hacer? Un número, do 1 ao 20. 9. Nove. Pero vai tirando pa disimular. Pedir un chupito, Tes que metelo nunha... pedir un chupito de Drambuí. E meter a moneda Drambuí. dentro do vaso. Drambuí, Drambuí. Chupito de Drambuí. Sempre fan o mismo. Non sei. Chupito de Drambuí. Ei. Chupito de Drambuí. Joder. Un euro. Non sei lo que cuesta. Es igual. Un ou dos. Un. ¿Qué es eso? Drambuí. Ah, sí. Canto é? Un 50. Toma, xa está. Mellor os de 20. Thank you. Paso, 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 paso. Chupito de Drambuí. Para, para. Chupito de Drambuí. Ey, colega. Perdón, eh. A ver, No, no fuiste tú, colega. Sí. Cuidado. Este é meu. Que bar? Cervecería de Malta. Chupito de Cervecería de Malta, vale. Vai, Marcos, sí. Drambuí. ¿Qué hay que hacer? Xa está. Hai que Cervecería de Malta. Ao terceiro intento te pintan. Así que, Hay que meterla. sí, cuanto ¿Y cómo? Así, antes, botando. sí, botando. Vai, vai, vai. Rápido, rápido. Merda, moneda. Patina todo, joder, un montón. Para, xa van Tres. Para que se non Ponte máis aquí, que eu teño que terte máis. Píntao rápido. Punto de curar. A ver. Píntao rápido. Joder, no, aquí no. Tranquilos, que aquí perde tempo todo Dios. Non vos preocupéis. Ah, bueno, hostia, pois eses que foron Tres intentos. Bueno, porque hai xente que lle leva 10 intentos. Tres intentos. Lévanlle dous ou tres. Claro, tirou dúas veces un e despois o outro, chaval. Pode seguir, non? Tira, tira, veña. Sí, pode, a ver, non sei, el é o que leva a prueba, pero pode Bueno. cambiar, non sei el seguro. Veña, dalle, Non vai decir a min como teño que organizar aí. Tres ou catro euriños de soborno, home, tamén. Joder. Pa Pinta aí, pinta aí rápido, porfa. De que fai un licor de café aquí e aceptamos o soborno, veña. Café alí. Un pa cada un, xa. Cajo en diola. E podemos cambiar pa tirar. Ou solo podo Asunta tirar. máis aquí. Vai tirando, ves, porque xa ves que vai moita xente. Solo podes tirar ti. Vai, vale, vai, vai. Daquela non hai problema. Pouco a pouco. Ai, que guapo. Joder, es que no bota la mierda esta. Sí, vai. Joder. Pasaron antes por aí, pero non pararon. Vai, Marcos. Tira co outra, tira co outra. Xa. No, tes que non vale tirar mentras Vale, aquí. vale, Ti tranquilo. Mi madre. Onde está o Se soborno? quere digo A ver, chupito. Está ben aí, home. Veña, veña. Soborno, veña, A ver, rápido. papel, trae papel pa aquí. Dalle papel. Está. Esto non Esto cas do outro. Listo. Dame igual esto, home. Veña, Álvaro, tira aí. Ben, pero tengo que beber, ¿no? Sí. Sí. Máis xa da casa, eh. Cervecería de Malta. Venga, chavales. Vamos, vamos. Falta aí ao lado. Toma 400 100. Venga, veña. Bébelo rápido. Todos, non? Proba, si non son capaz, dices, sabes, podémonos turnar, non pasa nada, non ten que ser un grupo só. E logo estades cansados, tío, colled un pouco de aire en casa. Que leva a prueba? Venga. Bebo eu, e vos seguides, eu se quedo tirado aquí. Vale. Levanta as pernas. Vai, vai, aguanta as pernas. Sí. Podémonos turnar, eh? No. Cuco, niño do Cuco, niño. Niño do Cuco, niño do Cuco xa fomos, eh. É o que me mandan que vaya. Donde iglesia. Si non, viñamos ao barco. É o que me mandan. Vamos ao palco. Mandáronos a un que xa fomos. Sí. Que nos mandaron a un que xa fomos. Arturo, me mandaron uno que ya fuimos. Pero no completamos, joder. Sin más. Sacaron unha enchente antes que nós, eh. No, vamos, ahora vamos a acabar los bares. Vamos al concierto, eh. Esto que idiotas, a nada. A ver. Aí xa está. Sí. No, vos estades. No, hasta aquí queréis. Ah, va, guai. Estamos xa, non? Estades. Cuarto, quinto, volvemos a apuntar. Cuarto, Cuarto. Cuarto, quinto, como tal como pasades. Bueno, está ben, chaval. Moi ben, moi ben. Eso non foi el catro primeiro. Cuartos. Nos, No, claro que no. nos cuarto, eh. Si no están ni sudados. Oe, nos cuarto, eh. Cuarto, esto pescacho. Vamos. Ahora a tirarme de un esto que. Aí, hostia, vamos. Bueno, cuartos, ok. Cuartos. A ver, decide unhas palabras por ese apoio incondicional que nos destes. Gracias, Salvador. Afición de terraza. Justa a min, dille.